L'invitation au voyage de Charles Baudelaire, tiré du recueil Petits poèmes en prose. Il est un pays superbe, un pays de cocagne, dit-on, que je rêve de visiter avec une vieille amie. Pays singulier, noyé dans les brumes de notre nord, et qu'on pourrait appeler l'Orient de l'Occident, la Chine de l'Europe. Tant la chaude et capricieuse fantaisie s'y est donnée carrière, tant elle l'a patiemment et opiniâtrement illustrée de ses savantes et délicates végétations. Un vrai pays de cocagne, où tout est beau, riche, tranquille, honnête. Où le luxe a plaisir à se mirer dans l'ordre, où la vie est grasse et douce à respirer. D'où le désordre, la turbulence et l'imprévu sont exclus. Où le bonheur est marié au silence. Où la cuisine elle-même est poétique, grasse et excitante à la fois. Où tout vous ressemble, mon cher ange. Tu connais cette maladie fiévreuse qui s'empare de nous dans les froides misères, cette nostalgie du pays qu'on ignore, cette angoisse de la curiosité. Il est une contrée qui te ressemble, où tout est beau, riche et tranquille et honnête, où la fantaisie a bâti et décoré une Chine occidentale, où la vie est douce à respirer, où le bonheur est marié au silence. C'est là qu'il faut aller vivre, c'est là qu'il faut aller mourir. Oui, c'est là qu'il faut aller respirer, rêver et allonger les heures par l'infini des sensations. Un musicien a écrit « L'invitation à la valse ». Quel est celui qui composera l'invitation au voyage? Qu'on puisse offrir à la femme aimée, à la sœur d'élection? Oui, c'est dans cette atmosphère qu'il ferait bon vivre, là-bas, où les heures plus lentes contiennent plus de pensées, où les horloges sonnent le bonheur avec une plus profonde et plus significative solennité. Sur des panneaux luisants ou sur des cuirs dorés d'une richesse sombre vivent discrètement des peintures béates, calmes et profondes, comme les âmes des artistes qui les créèrent. Les soleils couchants, qui colorent si richement la salle à manger ou le salon, sont tamisés par de belles étoffes ou par ces hautes fenêtres ouvragées que le plomb divise en nombreux compartiments. Les meubles sont vastes, curieux, bizarres, armés de serrures et de secrets, comme des âmes raffinées. Les miroirs, les métaux, les étoffes, l'orfèvrerie et la faïence y jouent pour les yeux une symphonie muette et mystérieuse. Et de toutes choses, de tous les coins, des fissures des tiroirs et des plis des étoffes, s'échappe un parfum singulier, un
revenez-y de Sumatra, qui est comme l'âme de l'appartement. Un vrai pays de cocagne, te dis-je, où tout est riche, propre et luisant, comme une belle conscience, comme une magnifique batterie de cuisine, comme une splendide orfèvrerie, comme une bijouterie bariolée. Les trésors du monde y affluent, comme dans la maison d'un homme laborieux et qui a bien mérité du monde entier. Pays singulier, supérieur aux autres, comme l'art l'est à la nature, où celle-ci est réformée par le rêve, où elle est corrigée, embellie, refondue. Qu'ils cherchent encore, qu'ils reculent sans cesse les limites de leur bonheur, ces alchimistes de l'horticulture, qu'ils proposent des prix de 60 et de 100 000 florins pour qui résoudra leur ambitieux problème. Moi, j'ai trouvé ma tulipe noire et mon dahlia bleu. Fleurs incomparables, tulipes retrouvées, allégoriques dahlia, c'est là, n'est-ce pas, dans ce beau pays si calme et si rêveur qu'il faudrait aller vivre et fleurir? Ne serais-tu pas encadré dans ton analogie et ne pourrais-tu pas te mirer pour parler comme les mystiques dans ta propre correspondance? Des rêves, toujours des rêves. Et plus l'âme est ambitieuse et délicate, plus les rêves l'éloignent du possible. Chaque homme porte en lui sa dose d'opium naturel, incessamment sécrétée et renouvelée. Et de la naissance à la mort, combien comptons-nous d'heures remplies par la jouissance positive, par l'action réussie et décidée? Vivrons-nous jamais? Passerons-nous jamais dans ce tableau qu'a peint mon esprit? Ce tableau qui te ressemble? Ces trésors, ces meubles, ce luxe, cet ordre, ces parfums, ces fleurs miraculeuses, c'est toi, c'est encore toi, ces grands fleuves et ces canaux tranquilles, ces énormes navires qu'ils charrient, tout chargés de richesses et d'où montent les chants monotones de la manœuvre. Ce sont mes pensées qui dorment ou qui roulent sur ton sein. Tu les conduis doucement vers la mer, qui est l'infini, tout en réfléchissant les profondeurs du ciel, dans la limpidité de ta belle âme. Et, quand, fatigué par la houle égorgée des produits de l'Orient, il rentre au port natal, ce sont encore mes pensées enrichies qui reviennent de l'infini vers toi.